guys. Ayan, daming bunga din ito guys. Oh. Ayan oh. Yung iba hilaw pa. Ayan. Yung iba hinog na guys. Ayan oh. Hinog na siya guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ayan, daming bunga. Ayan, ang baba lang guys. Ayan, daming bunga. Ayan. Ayan, sarap na pitasin. Ayan, oh. Pero hindi naman namin to kinakain guys. Ayan. Sayang lang. Ayan, dami. Daming bunga. Ayan siya guys, sa taas dami. Ayan. Daming bunga. Ayan.